Булутла тюбюнде кёкге ёшюню тирелип, ёхтемленип турады къая кириш кёлленип. Кириш-кириш къаяла, къыйы къайнап, къуршалап, кенг таланы къуршоуча тутадыла къучакълап. Тюз аланы башында къыйырларын кенг жая, гюрбежини тёшюча сюеледи тёш къая. Керти эсе ол къая айтханлары къартланы, къылыч жазгъан гюрбежи тёшю болгъан нартланы. Андан бери ауушуп, ётген-кетген кёп ёмюр, бюгюн аны тюбюнде къазылады таш кёмюр. Бир кюн кетип бара эм, кёрдюм буруннгу тёшню, бачхыч сала тура эд ол къаягъа бир киши. Мен ызыма къайтыргъа, кюн тийип жылы ариу, ал бетинде эследим чым акъ бояу бла жазыу. Тёш суратлы къаягъа «Рахатлыкъ» деп жазылгъан. Къая кибик бегисин деген мурат айтылгъан. Айт, мени жюрегимде, неда сени кёлюнгде бармыд андан сыйлы сёз биз жашагъан ёмюрде? Къылыч тутхан хыршыгъа оракъланы билейбиз. Кюн чыкъгъаннга, батханнга биз сабырлыкъ излейбиз. Байракъ этсин хар инсан рахатлыкъны белгисин, тынчлыкъ Сослан къаяча сау дунияда бегисин.